Қайырлы кеш, әке. Ясин, балам, қарындасының халі қалай? Салихамен сөйлестің бе? Жоқ, анашым, кейін сөйлесейікші. Қазір болмай ма? Салихамен сөйлестің бе деймін? Жүр, бас аяғыңды дереу үйге кір. Алло, естіп тұрсың ба, Ясин? Жақсы, анашым, бәріне сәлем айт. Неге қоштасып жатырсың, балам? Енді сені не істесем екен, а? Қалай жөндеймін сені? Жүр, анашым, қойшы, онсыз да қысылып тұрмын. Қысылып тұрсың ба? Мен жетсіп жүрмін бе? Қазір сазайыңды бермесең бе осыдан? Жүр деймін, Құдай төбеңнен ұрғыр. Анашым, не істеп кеттің? Мә, сорлы қыз, сөмкеңді дұрыстап ұстай алмайды. Фазилет ханым, неге қызыңа ұрса бересің? Сен сұрасын дегенім ғой, араласпа. Еңіреме, онсыз да қаным басыма шауып тұр. Жақсы, еңіреме. Есікті де аша алмай қойдым ғой. Мен ашайын ба? Қажеті жоқ, өзім ашам. Сосын жоныңнан таспа тілем. Анашым, анашым. Қазір қаққанда, қаныңды соққанда сөліңді алам. Қан үйге кір. Фазилет ана, неге сонша шүйліктіңіз? Фазилет анашым. Ха, мынау да жетіп келіпті ғой. Эдже, Эдже, қалайсың? Ясин, балам не болды? Эдже, бәрі ойдағыдай ма? Анасы кеткені сол еді, мыналардың есігін сығалап қояр емес. Мына бейшара мен көңіл қосасың ба? Сенің теңің, таскере Шүкірияның баласы ма? Эдже! Саған үміт артып жүрген мен де ақымақпын. Бәрі бекер болды. Бәрі бекер. Эдже, өтінем, Эдже! Осылар ақ жанжалдан көз ашпайды екен. Эдже, тыңдаш, мен сені көрмей мына жерден кетпейм. Байғыш жігіт есікті әлі қағып тұр. Мына үйде не болып жатыр өзі? Сені көрмей кетпейм деймін. Сақтай көр, бір күні бір-бірін өлтіріп тынар. Эдже, естіп тұрсың ба? Эдже! Ясин, кет! Эдже! Эдже! Ясин, қаш! Әйтпесе анам сені өлтіреді, кет! Ақымақ! Эдже, сен естіп тұрсың ба? Ес алаң! Мен қызымды Жібек жайыма мен түбіт жастықта ұйықтайды деген жоқпын ба? Мә, саған! Мә! Анашым! Сен соған лайықсың! Анашым! Анашым, өтінем. Анашым, кетәрі, жібер мені. Жолама. Анашым, өтінем. Эдже, мен сені көрмей кетпейм. Кетпеймін, Эдже. Кет дедім саған. Сен менің арманымды күл талқан еттің. Арманым адыра қалды. Мә, саған. Мә. Арманым күл талқан болды. Бәрінен күдер үздім. Мә. Мә, саған. Мә, саған. Енді мына сықырлаған керуеттен тұрмайсың. Мә, саған. Сенің теңің осы. Осы. Мә. Мә. Мәсіға. Ал енді осы төсекке жат. Өмір бойы жат. Эдже, дереу есікті ашыңдар. Анашым. Мен қазір есікті сындырам. Сындырып көрші. Сындыр есікті, сындыр. Не болды? Қолыңызға не болған? Тіліп алдым. Сенің не жұмысың бар? Эдже. Әй, жігіт, сен осы маңайдан тағы бір рет көретін болсам, полиция шақырам. Полиция шақырам, көзіме көрінбе. Қане, жүр, балам. Инан ағай, көрмей тұрсың ба? Анау қызын өлімшетіп сабап тастады ғой. Сабыр ет. Жақсы аға, жақсы. Мен ештеңе істемеймін. Неге тесіліп қалғансыңдар? Неге қарап тұрсыңдар? Кір, Қане. Үйге кір дейм. Анашым, өтінем, дұрыстап сөйлесейікші. Не туралы сөйлесеміз? Не туралы? Айт, Қане, не жайлы? Жыла, жыла. Өсте берсең, өмір бақи жылап өтесің. Саған не істейтінімді білем. Не істейтінімді білем. Алло? Я, анасымын. Анашым. Анашым. Ясин, дала салқын, үйге кірсеңші.
Өтінем, үйге кірші. Оларға мән берме, балам. Жақсы, Әсепке. Сендер үйге бара беріңдер, мен қазір барам. Тоқта, тоқта, тоқта. Бол жылдам. Кеттік. Тағы не болып қалды? Бол, қызым, отыр. Эдже. Эдже, не болды? Эдже, қайда кеттіңдер? Қайда бара жатырсыңдар? Қайда кеттіңдер? Тағы не болып қалды? Мыналар қайда кетті? Осылардың ақ жыры бітпейді екен. Күнде ұрыс, күнде айғай.